Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ քեզի եւ ինձի ցեզի եւ մեզի մեծ ավետիս շնորհավոր նոր տարի եւ սուրբ ծնունդ Հիսուս ծնվեց Փեթլեհեմում մի աննշան փոքրախորում հրեշտակները ավետեցին ծնունդը մեր Տեր Հիսուսին սքանչելի հորհրտակից Դավիդենության Հայր Աստված խաղաղության իշխան Զոր մեր թագավոր Հիսուս ծնվեց Հիսուս ծնվեց Նա գաբրի իմ սրտի մեջ գտա ինձ հույս Հիսուս ծնվեց Հիսուս Երբ նա գալիս է քո սրտում, քո կյանքը դեղաշրջում, հներն կանթում, նոր է շինում, ցնցոտին հանում, նորն է հագցում, քո շղթաներն են նա կանթում, ազատագրություն ես գտնում, դու չես լինում անդեր մի որբ, նա գալիս է քեզ հայրը դառնում, Հիսուս ծնվեց, Հիսուս ծնվեց, նա գաբրի իմ սրտի մեջ գտա ինձ հույս Հիսուս ծնվեց Հիսուս Parirgun Polorit, bonsoir à toutes et à tous. Aisori Urachen Kais Hirigun, Miasin Donelu, Mère de Jésus Christ aussi, Zenunt. Nous sommes heureux de fêter ensemble ce soir la naissance du Seigneur Jésus-Christ. C'est une première dans l'histoire de notre union de fêter de cette façon la Noël et de la fêter avec toutes les églises de l'Union, puisque ce soir, grâce à la technologie, nous sommes plusieurs de toutes les églises de l'Union à être connectés. Et tout à l'heure, tout au long de cette célébration, vous aurez l'occasion d'entendre les différents pasteurs de nos églises et d'entendre également des chants de notre sœur Tamar Albarian, qui est l'épouse du pasteur Sam Albarian, qui vient de chanter, que nous remercions, et également de Pierre Lachat aussi, qui prendra la parole et qui aura l'occasion aussi de chanter. Alors, nous sommes heureux de nous retrouver ce soir pour cet événement. Pourquoi fêter Noël le 6 janvier? Pourquoi le fêter aussi le 25 décembre? C'est ce que nous faisons dans nos églises. Parce qu'il faut savoir que beaucoup d'églises orientales, et dont l'église arménienne, fêtent la Noël le 6 janvier. Il faut savoir que c'est une des plus anciennes traditions de l'église de fêter la naissance de Jésus, de fêter également à la fois le baptême de Jésus et puis la visite des mages dans cette journée du 6 janvier. Ce n'est que progressivement que
d'autres dates se sont imposées et ce n'est que vers le IVe siècle que la date du 25 décembre a été imposée, surtout aux églises en Occident, alors que du côté de l'Orient, beaucoup d'églises ont maintenu, ont gardé la date du 6 janvier pour fêter la naissance du Christ et fêter également la visite des mages et pour certaines aussi de fêter le baptême du Christ. Tout ceci se regroupe dans une même thématique de la révélation du Christ au monde, la façon dont Christ est révélé au monde et dans la façon dont il s'est révélé aussi aux mages et à tous les peuples à travers eux. Voilà, donc je vais maintenant laisser la parole aux pasteurs afin qu'ils puissent chacun nous adresser leur exhortation. C'est tout d'abord le pasteur Paul Sivadjian qui va commencer, le pasteur Paul Sivadjian qui est pasteur dans les églises de Dessines et de Lyon. Bonsoir à tous. Donc voici moi l'exhortation que j'avais à cœur de vous partager en cette occasion du Noël arménien ou de l'Épiphanie ou même de ce début d'année. C'est un extrait du sermon de Jésus sur la montagne à destination de la foule qui passe et aujourd'hui de chacun de nous. Dans l'évangile de Matthieu au chapitre 6, les versets 19 à 21, Jésus nous encourage à revoir notre manière de considérer la vie et notre mode de vie. Voici ce texte. Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où les mythes et la rouille détruisent, et où les voleurs percent les murs pour voler. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel, où les mythes et la rouille ne détruisent pas, et où les voleurs ne peuvent pas percer les murs ni voler. En effet, là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Jésus-Christ ici nous déplace, en nous dévoilant qu'au-delà de ce monde-ci, il y a le ciel, dans lequel nous trouvons plus que ce que ce monde peut nous offrir. Il y a le ciel qui est mieux que ce que ce monde peut nous offrir et nous donner. Et le Seigneur Jésus nous dit qu'il est possible, dès à présent, maintenant même, d'investir dans le ciel, dans ce royaume qui sera établi au retour du Christ, de précieux trésors. Alors, comment cumuler des trésors? Comment amasser des trésors dans le ciel? En écoutant et mettant en pratique les enseignements de notre Seigneur Jésus-Christ bien-aimé, en cherchant à connaître Dieu par la parole, par la lecture et la méditation de cette parole qui nous a révélé, en s'appliquant à exercer la justice, en recherchant la vérité, en étant des ouvriers de paix, en aimant un peu plus son prochain de manière concrète, ou encore en cherchant à devenir chaque jour une bénédiction pour son entourage. Et la liste peut être encore très longue. Le Seigneur nous affirme qu'en veillant à mettre en pratique toutes les valeurs liées à sa personne, en mettant en pratique ses vertus liées également à sa personne et à son royaume, notre récompense ne sera pas perdue au ciel, même si cela peut nous coûter. Mais voilà, pour faire ces choses, et au-delà du faire, pour être cette personne que le Seigneur voit en nous, ou veut que nous soyons, en suivant le modèle de Christ, il nous faudra du courage, de la persévérance, de la prière, mais aussi la prière de nos frères et sœurs pour nous soutenir, et surtout une confiance solide en Christ, qui lui a reçu tout pouvoir sur la terre et dans le ciel. Alors, prenons courage et accueillons toujours plus chaque jour l'amour de Dieu qu'il nous donne par grâce. Et avançons en lui abandonnant avec confiance ces trois choses qui nous font souvent obstacle. Ces trois choses sont quoi? C'est notre inquiétude liée à l'avenir, notre stress lié à ces choses que nous ne contrôlons pas, nos peurs liées à nos personnes qui sont limitées et fragiles. Dieu, en Jésus-Christ, a investi tout son cœur, toute sa vie dans le sacrifice qu'il a vécu sur la croix. C'est sa manière de nous dire que nous sommes à ses yeux ses trésors. Alors nous aussi, apprenons sur ce modèle que nous avons en Christ à faire de lui
à faire de Dieu notre Père, à faire de Jésus-Christ son Fils, à faire même du Saint-Esprit notre trésor, nos trésors, pour y investir tout notre cœur et vivre dans sa présence. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Je vous souhaite à chacun un joyeux Noël et une année bénie, édifiante et encourageante. Amen. Et nous continuons maintenant avec le pasteur René Léonian, qui est pasteur de l'Église évangélique arménienne de Valence. Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ ցեզի մեզի մեծ ավետիս. Nous lisons dans la parole de Dieu dans Luc chapitre 4 versets 18 à 19 que gartan կասո խոսքեն ավետարանս Ղուգասու 4-րդ գրուղ 18-րդ եւ 19-րդ համարները. Դերոջ հոգին իմ վրաս է, վասնզի զիս օձեց աղքատներուն ավետարան քարոզելու, զիս ղրգեց գոտրած սիրտ ունեցողները բժշկելու, քերիներուն ազատություն եւ գույրերուն դեսություն քարոզելու, հարստահարություն գրողները ազատելու, դերոջ ընդունելի դարին քարոզելու. Աստված օրհնի իր խոսքը. Սուրբ ծնունդի ուրախությունը, բարի լուրը, ավետիսը. Հիսուս Քրիստոս եկավ այս աշխարհին մեջ, որպեսզի մենք ունենանք լույսը, ունենանք խաղաղություն, ունենանք նաև ուրախություն. Եվ մանավանդ եկավ, որպեսզի մենք փրկություն ունենանք եւ գիտենք, թե որպեսզի մենք փրկվենք, մեր Տեր Հիսուս նվիրեց իր կյանքը խաչին վրա, իր Սուրբ արյունով ներեց, մաքրեց մեր մեղքը. Հավասիկ մենք արտացինք, ինչ որ մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս ըսավ Ղուգասու 4-րդ գլխուն մեջ, բայց այս խոսքերը նաև գտնենք Մարգարեության մեջ, Եսայա 61-րդ գլխուն մեջ. Եվ մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս ինչ գսի? Գսի ես եկա, որպեսզի բարի լուրը փոխանցեմ աղքատներուն, կամ մարդկանց, որ նաև գտնվին դժվարության մեջ. Հիսուս եկավ նաև, որպեսզի բժշկի այն մարդիկ, որ գոտրած սիրտ ունին, եւ տուն կամ ես երբեմն գրնամ գոտրած սրտեր ունենալ, ինձ համար, մեզ համար, քեզ համար եկավ. Նաև Հիսուս եկավ հայտարարելու քերիներուն, կամ այն մարդկանց, որ ջնշված են, եկավ ասելու, թե դուք ազատ եք. Նաև մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս եկավ, որպեսզի գույրերը տեսնեն եւ սիրելիներ, շատ անգամ մենք հոգեվորապես գույր ենք եւ պետք ունենք, որ մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս փանա մեր սրտի աչքերը. եւ վերջին գեդը գրված է եւ գարտացինք, որ Հիսուս Քրիստոս եկավ հայտարարելու դերոճմով շնորհքի դարիմը եւ հայերեն թարգմանությունը գսե ընդունելի դարիմը. Ասիկա ինչ կնշանակի? Կնշանակի, թե սիրելիներ, մենք այս նոր դարվա հարիթով գարիք ունենք լսելու այս խոստումները, որ մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս ըրավ. Պետք է խոստովանենք, թե անցյալ դարի դժվար դարիմը եղավ եւ դժվար է այս նոր դարի սկսիլ, բայց մենք կներշնչվենք լսելով, գարտալով Աստծո խոսքը, ինչ որ մեր Տեր Հիսուսը ասավ. եւ երբ նոր դարիմը կսկսենք, մենք փափակներ ունենք, մաղթանքներ ունենք. Ինչ տեսակ փափակ կամ մաղթանք ունենք այս նոր դարվա արիթով? Մենք գնանք փափակիլ, մաղթել առողջություն, ֆիզիկական առողջություն, հոգևոր առողջություն, գնանք մաղթնել նաև ներդաշնակ, ընտանեկան կյանք, գնանք մաղթել աշխատանք
եւ երիտասարդներուն եւ չափահասներուն։ Գնանք մաղթել, փապակիլ, որ մեր եկեղեցիներ Հիսուս Քրիստոսի եկեղեցի, որում մեջ ամենքս անդամ ենք, աշխուժը լա, առողջը լա, արթունը լա։ Գնանք նաև մաղթել, որ Ֆրանսիան այս գեղեցիկ երկիրը որ գաբրինք լավ վիճակին մեջ, այսինքն աղոթենք այս երկրի ղեկավարներուն համար եւ աղոթենք որպեսզի եւ Ֆրանսիային մեջ եւ աշխարհին մեջ այս հիվանդություն, այս պանդեմիա, այս ցավ, այս կորոնավիրուսը անհետանա եւ գնամ նաեւ մաղթել, որ մեր Հայաստանը եւ մեր Արցախը ավելի լավ վիճակին մեջ լան, աղոթելով այն ընտանիքներուն համար, որ սուքին մեջ են, աղոթելով մեր զինվորներուն համար, որ վիրավորված են, աղոթել, որպեսզի ներքին քաղաքական կյանքը առողջանա, աղոթել, որպեսզի իրոք Աստված բահե եւ պահպանե մեր հայրենիքը։ Եվ վերջապես գուզենք դարձյալ մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի խոսքը հիշել, մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս խոստացավ շնորհքի եւ ընդունելի դարիմը, ուրեմն միասին ասենք Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ ցեզի մեզի մեծ ավետիս Տեր օրհնի իր խոսքը եւ իր պատգամը։ Nous voulons maintenant inviter notre cher frère Pierre Lachat afin de continuer ce moment de culte. Pierre Lachat accomplit une action pastorale dans notre église de Montélimar. Bonsoir, je vous souhaite un joyeux Noël arménien. L'évangéliste Matthieu a prononcé cette prophétie. Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous. Il s'agissait d'une prophétie du prophète Ésaïe. Dieu avec nous, Emmanuel. Nous avons vécu une année 2020 difficile, mais nous avons vécu une année avec Emmanuel, avec Dieu avec nous. En ce début d'année, notre premier message lors de notre premier culte traitait d'Ésaïe 41. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Dieu avec nous, Dieu avec moi. Je ne sais pas si nous avons besoin de nous souhaiter toutes sortes de bonnes choses, de bonheur, de santé, de tout ce qu'on veut, de positif. J'espère qu'il va se passer des choses positives pendant cette année. Mais il va peut-être aussi se passer des choses difficiles. La question finalement n'est pas là. La question c'est, est-ce que Dieu sera avec nous pendant tous ces moments, les bons et les mauvais moments? C'est parfois dans les moments qui sont censés être des moments heureux que se produisent parfois des épreuves. Il y a bien des années de cela, alors que nos enfants étaient encore petits, nous avons eu une épreuve le soir de Noël. La nuit de Noël, plus exactement, nous rentrions d'avoir passé Noël en famille, évidemment dans la joie, voilà. Et nous avons découvert que le local qui abritait mon bureau et le stock de mon matériel de concert, de tournée, avait été cambriolé la nuit de Noël. Et c'était vraiment un peu dur à encaisser. Le lendemain, très tôt le lendemain matin, le matin de Noël, les gendarmes sont venus pour faire le constat. Et puis quand on est retourné à la maison avec Nicole, les enfants étaient sur le point de se réveiller. Et j'ai dit à Nicole, va falloir quand même faire bonne figure. C'est quand même Noël, c'est quand même voilà, la fête pour les enfants. Et on était dans cette réflexion lorsque quelqu'un a frappé à la porte. Et quand j'ai ouvert la porte, il y avait un monsieur, un homme africain qui était avec son petit garçon qui avait peut-être 3 ans. Il avait un petit cadeau dans sa main et il m'a tendu la main lorsque j'ai ouvert la porte. Et il m'a dit « Je m'appelle Emmanuel ». Moi, je ne connaissais pas, je ne savais pas qui c'était. Il se trouve que c'était le mari d'une femme que
que mon épouse avait rencontré à la sortie de l'école. Mais moi, je ne le savais pas. Donc, je l'ai fait rentrer, évidemment, et puis on lui a expliqué ce qui venait de nous arriver. Et il nous a dit, il faut remettre ça dans la prière. Et finalement, il nous a fait du bien, cet homme-là. Et puis, il n'est pas resté longtemps, il est resté quelques minutes. Il est ressorti, j'ai refermé la porte et j'ai dit à ma femme, tu te rends compte, avec ce qui vient de nous arriver, on vient frapper à notre porte, un inconnu arrive avec un cadeau, il nous tend la main et nous dit « Emmanuel ». C'était bouleversant. Et nous nous sommes rendus compte que ce qui compte, ce n'est pas que nous ayons une vie exempte de difficultés, mais une vie avec la présence du Seigneur au milieu de nous, avec nous, devant nous, derrière nous, au-dessus de nous, qui nous entoure par devant et par derrière, comme nous dit le psaume 139. Voilà, Dieu avec nous. C'est Johnny Erickson qui disait le bonheur, ce n'est pas l'absence d'épreuves, c'est la présence de Dieu. Voilà, si je veux vous souhaiter quelque chose de bon pour cette année, eh bien, j'aimerais vous souhaiter cela, Emmanuel, Dieu avec nous. Amen. Nous allons maintenant écouter un autre chant de Tamar, et puis nous écouterons par la suite le pasteur Alain Bédiquian. Ճամփան բարի հովիվ է մեր առաջնորդը առյուծը հուտայի միակ միջնորդն է բոլոր մարդկության մեր աղոթքներին տալիս է պատասխան հույս խաղաղություն ուրախություն իր սուրբ հոգով լեցունություն նրա անունը կոչվում է Հիսուս Քրիստոս նա դեղացնում է երբ իշխաշխներ Անգարելի բաներ են կարելի դարձնում Չարից է մեզ ազատագրում Աշխարհում չկա ոչ մի ուրիշ այլ անուն Որ կարող լինի մեր մեղքերին տարբերում Ամեն օր իր թևերի տակ է պաշտպանում Նրա անունն է Հիսուս Հիսուսի անվան, քանի որ նա է ճշմարիտ Աստված, ինձ ցույց է տալիս կայներս բոլոր, որպեսզի չգնամ ես մոլոր, սովորեցնում է միշտ համբերեմ, կյանքումս հավերժ, աշխատող լինեմ, իմ տաղանդովս ես ծառայեմ, ու իր անվանը միշտ պարբերեմ Հիսուս Քրիստոս, նա տեղացնում է երկնից հաշներ հորդահոս Անկարելի բաներն են կարելի դարձնում Չարից է մեզ ազատագրում Աշխարհում չկա ոչ մի ուրիշ այլ անուն Որ կարող լինի մեր մեղքերին տալներում Ամեն օր իր թևերի տակ է պաշտպանում Նրա անունն է Հիսուս Նրա անունը կոչվում է Հիսուս Քրիստոս, նա տեղացնում է երկնից հաշներ հորդահոս Անկարելի բաներն են կարելի դարձնում Չարից է մեզ ազատագրում Աշխարհում չկա ոչ մի ուրիշ այլ անուն Որ կարող լինի մեր մեղքերին տալներում Ամեն օր իր թևերի տակ է պաշտպանում Նրա անունն է Հիսուս Նրա անունն է Հիսուս
Chers frères et sœurs, bonsoir. C'est avec ce verset de Romains 15, verset 13, que j'aimerais vous encourager en ce jour particulier. Ce verset nous dit que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute paix, de toute joie dans la foi pour que vous débordiez d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Oui, le Dieu de l'espérance qui s'est incarné en Jésus-Christ pour nous rejoindre et nous réconcilier avec son Père, c'est celui en qui nous espérons, c'est celui en qui le monde est invité à croire. Et c'est dans la foi, dans le fait de croire, dans l'acte de nous confier en Dieu que nous sommes invités aujourd'hui à puiser toute la joie et toute la paix que le Seigneur veut nous offrir. Une invitation donc à nous confier en lui pour nous emparer par la foi de toutes ses promesses. Mais peut-être que pour plusieurs d'entre nous, cette paix intérieure et cette joie divine sont aujourd'hui, à cause de cette pandémie qui perdure, mais aussi des conséquences tragiques de la guerre contre la République de l'Artsakh et peut-être d'autres choses encore, eh bien, à cause de tout cela, eh bien, notre joie, notre paix est comme contenue, mesurée et fragile. Elles sont peut-être comme, vous savez, cette petite flamme vacillante exposée aux caprices du vent et à la situation inconfortable qui vient chahuter ici ou là nos habitudes et nos libertés du moment. Pourtant, ce verset nous parle du secret d'une joie forte et durable qui se rit quelque part des circonstances et qui est capable de sécher nos larmes et de nous aider à affronter un avenir compliqué et incertain. Alors, peut-être plutôt que de rester fixé aux circonstances difficiles que nous traversons présentement ou de ressasser sans fin les mêmes choses, souvenons-nous de ce que Dieu, l'auteur de notre espérance, a déjà fait pour nous et prenons conscience de l'incroyable projet de Dieu. Et quel est le projet de Dieu? Projet de paix et non de malheur, afin de nous donner un avenir et une espérance, Jérémie 29, 11. Oui, chers amis, Dieu connaît nos situations, nos questionnements et nos peines du moment. C'est pourquoi lui seul est capable de nous promettre que notre horizon, peut-être obscur à ce jour, est sous son contrôle, que nos incertitudes face à un avenir déroutant sont entre ses mains. En ce jour où nous nous rappelons la nativité du Christ, mais aussi l'entrée dans cette nouvelle année, Dieu veut, au travers de son Fils, cela a été rappelé tout à l'heure, Emmanuel, Dieu avec nous, nous donner sa joie, la vraie joie qui se nourrit de notre contemplation devant la gloire céleste de notre Sauveur, un peu comme les mages qui sont venus adorer. Et pour entrer dans cette joie, la vivre et pouvoir la partager autour de nous, nous avons besoin d'élever notre regard au-delà des circonstances présentes, au-delà de ce que nous voyons, au-delà de ce que nous entendons, au-delà de ce que nous faisons, au-delà de ce que nous voudrions, ou au-delà même de ce que on nous essaye de croire. On nous fait croire ceci ou cela, mais ce n'est pas toujours la vérité. Oui, frères et sœurs, membres de la famille de Jésus-Christ, nous avons tous besoin d'apprendre ce lâcher-prise du cœur qui nous permet de prendre de l'altitude par rapport à notre vie présente et à voir la vie, à voir notre humanité avec les yeux de Dieu. Nous avons tous besoin de découvrir dans quel monde Dieu nous conduit présentement pour nous élever à lui, pour nous attirer à lui, pour nous garder près de lui. Nous avons tous besoin d'apprendre son regard pour discerner la joie de sa présence qu'il nous offre et l'Esprit Saint qui veut illuminer aujourd'hui encore nos yeux et nos cœurs pour que nous soyons nourris d'espérance et d'amour, afin que nous puissions, par sa grâce, être comme transfigurés de sa joie et goûter au bonheur que le Seigneur nous promet. Alors, que la paix de Dieu traverse vos cœurs et vos pensées pour que votre foi grandissante vous aide par la grâce de notre Seigneur à traverser les journées que nous rencontrerons tout au long de cette nouvelle année. Notre force pour aller de l'avant, c'est la joie intérieure que nous donne le Seigneur. Et c'est ce que je vous souhaite intensément à vous tous. Que Dieu vous bénisse. Amen. Et c'est maintenant le pasteur Ago Choganjian
pasteur de l'église évangélique de Beaumont, qui va prendre la suite. Chers amis, bonsoir. C'est une joie d'être ensemble ce soir à l'occasion du Noël arménien. Nous lisons dans l'évangile de Luc, au chapitre 2, l'ange dit au berger, « Je vous annonce une bonne nouvelle. Aujourd'hui, dans la ville de David, il vous est né un sauveur, qui est le Christ, le Seigneur. » Les bergers se dirent les uns aux autres, « Allons jusqu'à Bethléem. » Frères et sœurs, s'il y a bien une chose dont le monde a besoin aujourd'hui, c'est d'entendre de bonnes nouvelles. Une bonne nouvelle, c'est comme un rayon de soleil qui, en un instant, illumine et chasse les ténèbres, apaise les cœurs, remplit de joie et renouvelle l'espérance. Les bergers, assis dans la nuit, peuvent traduire cette aspiration des hommes à un changement de situation, à une vie paisible et tranquille, à une paix durable et une joie sans ombre. Mais les bonnes nouvelles sont rares. Les rayons de soleil qui transpercent de temps en temps les nuages de notre vie s'estompent très vite et sont rapidement engloutis par les inquiétudes, les problèmes, les soucis et les épreuves. En réalité, ce n'est pas de bonnes nouvelles qui disparaissent très vite que les hommes ont besoin, mais d'une bonne nouvelle qui apaise leur cœur chaque jour, pour toujours et pour l'éternité. Ce que les bergers ont entendu cette nuit-là n'était pas une bonne nouvelle, c'était la bonne nouvelle que Dieu le Père, depuis le temps du Jardin d'Éden, avait le désir profond de transmettre aux hommes. Elle annonce la réalisation du désir ardent et du projet d'amour de Dieu pour combler l'aspiration profonde des hommes. La naissance de Jésus est la réalisation de cette proclamation. La bonne nouvelle se fait entendre jusqu'à aujourd'hui. Elle est là. Jésus est la lumière. La lumière est là. Les bergers ont pris la décision d'aller vers le nouveau-né. Cette démarche était indispensable. Il fallait le voir, il fallait le rencontrer, il fallait se mettre au bénéfice de ce sauveur. Si la lumière a brillé, il fallait ensuite la recevoir pour être éclairé. Jean, dans son évangile, dit que la lumière a brillé dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point reçue. La lumière a brillé il y a 2000 ans sur le monde et sur les cœurs enténébrés des hommes. Et il est indispensable que les cœurs s'ouvrent pour être éclairés. C'est par la repentance et par la foi que cela est possible. L'évangéliste Jean dit encore, « Mais à tous ceux qui l'ont reçu, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. » Il est indispensable d'aller vers Jésus, la lumière, pour être éclairé. Pour ce qui nous concerne, nous, enfants de Dieu, bien des nuages viennent obscurcir notre ciel. Les épreuves de l'existence, les problèmes du monde, les soucis de la vie, les tentations de l'adversaire et bien de situations difficiles et compliquées assombrissent la lumière qui est en nous. Que faire? Comment réagir? Jésus apporte la solution à cela. Dans l'évangile de Matthieu, nous lisons « Vous êtes la lumière du monde ». Une ville située sur une montagne ne peut être cachée et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier. Que votre lumière luise devant les hommes. Chers frères et sœurs, pour que la lumière luise et que les ténèbres soient neutralisées, elle doit être sur le chandelier, à la vue de tous. Ainsi, si la lumière du Seigneur qui est en moi est cachée, elle n'aura aucun impact sur les ténèbres. Par contre, si j'ai le souci de briller chaque jour de la lumière de Jésus, malgré la menace des ténèbres qui essaieront de la faire baisser ou de l'éteindre, la lumière continuera à briller, quelles que soient les circonstances de ma vie.
Frères et sœurs, mon vœu pour cette nouvelle année, pour chacun de nous, est que malgré les temps difficiles, la lumière de Jésus brille de tous ses feux au travers de chacun d'entre nous. C'est de cette manière-là que nous vaincrons. Alors que Dieu vous garde et vous bénisse avec vous bien-aimés. Amen. Je laisse maintenant la parole au pasteur Sam Albarian de l'église évangélique arménienne de Saint-Antoine à Marseille. Bonjour, merci Ago. Oui, je veux briller pour mon Seigneur. Vous aimez Irène Hamar Pailil, et vous aimez Parilura, Aveli Jarakaitel, Churchiskepnevornerun. Merci Alain Ago, les pasteurs de Marseille. Je vous suis. Donc, այսօր ես կուզեմ ցեզ եսել Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ, ցեզի մեզի մեծ ավետիս։ Հիսուս աշխարհ եկավ մեղավորը փնտրելու եւ փրկելու։ Երբ մգար, որ բզգութենես գերքեինք, գերքվին, Հիսուս աշխարհ եկավ մեղավորը փնտրելու, Հիսուս աշխարհ եկավ մեղավորը փրկելու։ Եվ կարծեմ ասիկա Ջամբազյան եղբայրները հորինած էին եւ գերքեին ասիկա եւ փնտրելու եւ փրկելու։ Հիսուս աշխարհ եկավ, մեր աշխարհը եկավ։ Հիսուս եկավ մեր աշխարհը, այսինքն մեր ամեն օրվա անգյունները մտավ։ Եկավ մեր թաղերու մեջ քալեց։ Եկավ եւ ապրեցավ որպես մարդ եւ վերջը բժշկեց, փրկություն քարոզեց, թագավորության մասին խոսեցավ, վերջը խաչվեցավ մեր մեղքերուն համար։ Հիսուս եկավ մեր թաղամասը, եկավ ուր որենք։ Զաքյոս անունով մարդ մկար, որ երբ որ լսեց, որ Հիսուս կուքա իրենց թաղերուն մեջ են գանցնի, ուզեց ինքն ալ մասնակցի, ուզեց դեսնել, ուզեց հասկանալ ով է այս Հիսուսը, բայց քանի որ ինքը գարջ էր, չէր գրնար դեսնել, ամփոխը իրեն արգելք էր, որ երթա եւ ինքը դեսնե Հիսուսի։ Ուրեմն ինչ հրավ, ծառը բարձրացավ եւ հոնդերեն թիդեց։ Չէր ուզեր որ մեկը դեսնե իրեն, չէր ուզեր որ մեկը հասկանա որ ինքը ծառին վրան է, բայց Հիսուս եկավ իր ծառին դակը գայնեցավ եւ վեր նայեցավ եւ ասավ Զաքյոս հիմա վարիչիր։ Հիմա վարիչիր։ Այսօր գուզեմ քուդունդ քալ։ Ինչ ուրախությամբ Զաքյոս վարիչավ եւ ընդունեց Հիսուսի իր դունը եւ իրեն համար ամենամեծ ուրախություն եղավ։ Հիսուսը սա վերջը, այսօր այս տանը մեջ փրկություն եղավ։ Եվ վերջը դարձավ եւ ասավ, որ դու փրկված ես։ Որդի մարդո եկավ որբեսի փրկվածը փնտրե ու փրկե սիրելիներ։ Հիսուս աշխարհ եկավ քեզի եւ ինձի փնտրելու եւ փրկելու։ Մենք նույնիսկ վիճակի չէինք իրեն փնտրելու։ Մենք մեղքի մեջ կորսված էինք։ Աստված ինք երգարեց իր ցերկը եւ մեզի դուրս հանեց մեր փոսեն, մեր անգումեն, մեր դղմալից կավեն, ան եկավ քեզի եւ ինձի փնտրելու եւ փրկելու։ Գործված էինք, լուր անգամ չունեինք։ Հռոմայացիս 5:8-ի մեջ կսե մենք միջ մեղավոր էինք, Աստված իր սերը մեզի ցուցուց, Հիսուս մեզի համար մեռավ։ Աստված այնչափ սիրեց մեզի։ Հիսուսի աչքեն փամ մծածուկ չէ, ամեն բան գիտե մեր դգարությունները, մեր մեղքերը եւ գուքա մեր ծառին դակ ասելու, որ ես քո անունդ գիտեմ, թուն ինձի համար սիրելի ես։ Ես կուզեմ քո դունդ քալ, ես կուզեմ քո սիրտդ քալ, կուզեմ քո մեղքերդ ներել, կուզեմ իմ սերս անսահման սերս քեզի հետ գիսվիլ։ Մենք կարևոր ենք Հիսուսի համար։ Այսօրվա պատկամս շատ բարձ է, Հիսուս եկավ մեղավորը փնտրելու եւ փրկելու։ Ահա բասիկ յետևս կտեսնեք խաչը եւ դոնաձարմը։ Եվ խաչին վրա, այդ ծառին վրա Հիսուս խաչվեցավ եւ ծառը գտնենք մենք զարդարելու համար եւ ծնունդը դոնելու համար։ Եվ ահա բասիկ Զաքյոսի պատմությունով կունենանք ուրիշ դոնաձարմը։ Եվ եթե Հիսուս այսօր դոնաձարմ ունենար, անոր վրա թուն եւ ես, Զաքյոսի նման ամենեն թանկագին զարդը պիտի լայենք, ան գսիրե մեզի, մենք հադուկ ենք իրեն համար, իր սրտի մեջ դեղմ ունենք, արժեքավոր ենք,
թանկագին ենք Հիսուսի համար։ Չխորինք, որ մեր մեղքերը հերու կբահեն մեզի։ Անգուզե, որ մենք մեղքերը խոստովանենք եւ ազատագրվենք, որբեսի անկա եւ բնագի մեր սրտերու մեջ։ Եվ երբ ես իմանամ այդ սիրուն մասին, գահալիմ այդ սիրուն արջև եւ դսեմ Եկուր Հիսուս իմ դունս, օրտնյալը լակու քալուստը իմ սրտիս մեջ։ Շնորհավոր նոր դարի եւ սուրբ ծնունդ, շնորհավոր նոր Հիսուսի քալուստը մեր սրտերուն եւ մեր դուներուն մեջ, թող այս տարին լա նորանոր ծևերով Հիսուսի քալուստին ալավելու պատրաստություն եւ գիտնանք իր սիրուն արժեքը։ Ուզեմ շնորհավորել դարձյալ Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ ցեզի մեզի մեծավետիս, անշուշտ մեր մտքին են նաեւ Արցախի եւ Հայաստանի մեջի գտնվող այդ բոլոր սքավորները, այդ բոլոր դարաբյալները գաղութենք իրենց համար եւ դերոջը օրհնությունները գաղութենք իրենց կյանքերուն վրա։ Հիմա պիտի լսենք երգը Պիեր Լաշային կողմեն եւ ատկե հետո Հովիվ Ժիլբեր Լևոնյան պիտի շարունակե։ On va entendre un chant par Pierre Lachat et après le pasteur Gilbert Léonian de Alfortville va continuer. This song is for you.
Շնորհավոր նոր դարի եւ սուրբ ծնունդ ոչ շատ մեծ շնորհք է որ ամեն մեկ քաղաքեն Սուրբ Օքին մեզի գմիացնի այս նոր դարվա եւ սուրբ ծննդյան բաշտամունքը վայելելու. Avec mes simples mots, j'aimerais vous dire, mes frères et sœurs en Christ, depuis le sud jusqu'au nord et dans chaque ville où vous habitez, une année bénie dans notre Seigneur Jésus-Christ et un très joyeux Noël aussi. J'ai choisi comme parole d'exhortation le début du psaume 23, dans lequel nous lisons « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». En 2021, Dieu veut guérir en profondeur toutes les blessures que nous avons vécues en 2020. Et ces blessures, elles ont été nombreuses, douloureuses, et certaines nous accompagnent encore en ce 6 janvier du Noël arménien. Plus rien ne sera comme avant. La Covid-19 a affecté chacune de nos vies, de nos familles, de nos églises, par des décès douloureux, par des hospitalisations graves, par des situations de peur, de précarité et de grande insécurité. Et par ce psaume 23, qui est très connu, et je suis sûr que nous pouvons tous réciter par cœur, Dieu, aujourd'hui, veut restaurer en nous, en 2021, une nouvelle mentalité. Il veut nous faire passer de la peur à la confiance, de l'inquiétude à la dépendance. Oh, non pas une confiance naïve, aveugle et superficielle, coupée de la réalité de la vie. Non, tout n'est pas d'un seul coup devenu plus facile parce que l'année a changé. N'oublions pas que tout n'est pas encore terminé, mais une confiance réfléchie. Une confiance basée sur une personne qui a donné par amour pour ses brebis sa vie tout entière, afin que nous puissions expérimenter une vie abondante. Et cette personne, nous le savons tous, c'est Jésus, le bon berger. Chacun des 6 versets du psaume 23 sont comme un baume sur nos cœurs souffrants et inquiets pour nous rassurer. Pour 2021, ce psaume veut nous dire non à la peur et oui à la confiance. Et quelles sont nos raisons d'espérer que 2021 sera une année meilleure que l'année 2020? Mes amis, Dieu a tout fait de son côté. Tout dépend de nous. Dieu veut nous faire changer de logiciel. Dieu nous appelle à passer de la connaissance théorique des versets du psaume 23 à une connaissance encore plus personnelle, expérimentale et plus intime du berger du psaume 23, Jésus-Christ lui-même. En 2021, Dieu nous appelle à revisiter notre relation, ma relation intime avec Dieu au travers de Jésus-Christ. Dieu nous appelle à la lumière des bouleversements et des crises que nous avons vécues. Dieu nous appelle à abandonner nos fausses sécurités, à abandonner une vie chrétienne d'habitude, de tradition, de routine et parfois même superficielle et de tradition, alors que nos lieux de culte étaient fermés et qu'ils viennent à peine de réouvrir avec des consignes strictes de sécurité. Dieu appelle chacun de nous à revenir à nos fondamentaux. Écoutons ce que Jésus nous dit dans le Sermon sur la montagne. Entre dans ta chambre,
ferme ta porte chaque jour et cultive au quotidien une relation de cœur à cœur avec Jésus dans la prière. Je ne sais pas vous, mais moi, c'est la grande leçon que j'ai tirée de ces mois difficiles que nous avons vécus. Et là, dans cette connexion divine avec le Saint-Esprit, revis et lis au quotidien le psaume 23. Jésus est mon berger, je ne manquerai de rien. C'est lui qui pourvoit à tous mes besoins. Je n'ai pas à m'inquiéter pour l'avenir. Mon avenir est entre ses mains. Jésus est mon berger, c'est lui qui va me nourrir. C'est lui en qui j'ai le repos et la paix. C'est en lui que ma soif va être étanchée, et toutes mes soifs. C'est Jésus qui me précède sur ce chemin inconnu de l'année 2021. Je n'ai qu'à le suivre et à lui obéir pas à pas. Avec Jésus, je n'ai plus peur, je suis en sécurité. Quand je suis à bout de force, c'est Jésus qui me donne des forces nouvelles pour continuer la marche, le service et le combat jusqu'au bout. Quand je vis des injustices, c'est Jésus qui prend ma défense. Il est mon avocat, il est un avocat à la droite du Père. Quand je prie au nom de Jésus, je sais que l'enfer tremble et que Jésus me donne accès à tous les trésors du ciel, car Dieu est mon papa du ciel. Alors je te laisse méditer chez toi dans un cœur à cœur avec Jésus, la suite de ce psaume, les versets 4, 5 et 6, chaque jour de 2021, avec Jésus pour berger, tu ne manqueras de rien. Il est digne de ta confiance. Renouvelle en ce début d'année, en ce Noël arménien, ta confiance en Jésus. Alors bonne année 2021 avec Jésus pour berger. Amen. Et j'invite maintenant à prendre la suite un de nos jeunes pasteurs, Emmanuel Virabian, qui est le pasteur de l'église évangélique arménienne d'Arnouville. Merci beaucoup. Bonjour aussi à toutes et à tous. Très heureux de passer ce Noël arménien avec vous, vous qui êtes connectés de partout. Bonne année et joyeux Noël. Շատ ուրախ շատ մեծ սիրով, մեծ ուրախությամբ այս պահերը ապրում եմ ձեզ հետ, շնորհավոր ամանոր եւ շնորհավոր սուրբ ծնունդ։ Հիսուս ծնվեց եւ հայտնվեց մեզի ձեզի մեծ ավետիս։ Ո՞րն է այդ ավետիսը։ Հիսուս եկավ աշխարհ, Հիսուս եկավ իր ներկայությունով բերելով լույս բերելով կյանք բերելով փրկություն եւ ավետարանը Հովհաննեսի մեջ 8-րդ գլխի 12-րդ խոսքի մեջ նա ասում է ես եմ աշխարհի լույսը, ես եմ աշխարհի լույսը, ով իմ հետևից գա նա խավարի մեջ չի քայլի, այլ կյանքի լույսը կընդունի, ով իմ հետևից գա խավարի մեջ չի քայլի։ Ինչ է ասում Հիսուսը։ Առաջի բանը որ ասում է, նա ասում է ես եմ աշխարհի լույսը։ Հիսուսն այնպիսի խոսքեր էր խոսում, հենց իր ժամանակաշրջանում շատերը ինչ որտեղ զարմանում էին, ինչ այսօր մարդիկ կարդում են, Հիսուսն այնպիսի խոսքեր էր ասում, այնպիսի խոսքեր է արտասանում, ես եմ հույսը, ես եմ լույսը, ես եմ կյանքը, ես եմ դուռը, ես եմ ճանապարհը, ճշմարտությունը, եւ այն լույսը, որ Հիսուսն ասում է ես եմ, ինքը եկավ որպիսի մթության մեջ լույս բերի։ Այսօրվա մեր ապրած ժամանակաշրջանը կրկին անհույս իրավիճակի մեջ Հիսուսն ուզում է լույս լինի։
Այն խավարը, որ տիրել է մարդկության մեջ, այն դժվարությունները, այն պրոբլեմները, այն ցավերը, որ այսօրվա դրությամբ ժողովուրդը ապրում է այս համաճարակ վիճակի մեջ, Հիսուսն ուզում է լույսը լինի։ Հիսուսը ուզում է կյանքի լույսը լինի։ Դու որ ապրում ես քո ուժախի մեջ, քո ընտանիքի մեջ, այն անհուսության մեջ, որովհետև չգիտես վաղը անորոշ է, ինչ պետք է դառնա, ինչ պետք է լինի, անցյալը ցավով է ինչ որտեղ լցված, առավել եւս մեր հայ ժողովրդի համար, Հիսուսն ասում է. ես եմ լույսը։ Ես ուզում եմ քո օջախի մեջ լույս լինեմ։ Ես ուզում եմ քո սրտի մեջ լույս լինեմ։ Ես ուզում եմ կյանքը բերեմ։ Ես ուզում եմ քո ընտանիքի մեջ, քո էության մեջ լույս բերեմ։ Այն ստվերները, այն խավար, այն մտությունը, որ թշնամին ուզում է բերել կամաց փակել այն հուսության, հիասթափության մտքերով, Հիսուսն ուզում է բացել, Հիսուսն ուզում է լույսը լինել։ Բացիր քո սիրտը, ընդունիր նրան եւ պետք է քո կյանքը մտությունից լույսը դեպի դառնա։ Ով որ ընդունում է Հիսուսին, պետք է լույսի մեջ լինի։ Թեկուզ դժվարության մեջ պետք է լույսով ման գա։ Երկրորդ բանը, որ Հիսուսն ասում է այն, որ իմ հետևից գա, խավարի մեջ չի քայլի։ Ան, որ ինձ հետևի, իմ խոսքերին հետևի, խավարի մեջ չպետք է քայլի։ Ան, որ իմ խոսքերը պետք է գործի մեջ դնի, խավարի մեջ չպետք է լինի։ Թեկուզ եւ աշխարհը խավարի մեջ է, թեկուզ եւ այս աշխարհի իշխանը, մեր հոգու թշնամին, մեղքով լցված մտքերով, վատ սխալ մտքերով լցնում է մարդկանց մտքերը։ Ինքն ասում է, ով որ իմ հետևից քայլի, Հիսուսի հետևից քայլողը խավարի մեջ չի քայլի։ Հիսուս Քրիստոսը լույսն է եւ լույսը քո հետ, քո մեջ պետք է լինի եւ պետք է դու ինքդ լույս լինես։ Շատ հովիվներ խոսեցին այս մասին, դու ինքդ պետք է լույս լինես, սկսած քո ընտանիքի, քո օջախի, քո շրջապատի մեջ եւ աշխարհի մեջ լույս պետք է լինես։ Հիսուսն ուզում է փրկել, Հիսուս ուզում է կրկին քեզ հույսով, լույսով լցնել, Հիսուսն ուզում է քեզ կյանքի հավիտենական դռները բացել, որպեսզի դու հո ներկայության մեջ մտնես։ Այս տարի այս մի քանի էջերը, որ արդեն գրվել են, 6-րդ էջն է գրված 365 էջից, ուզում է կրկին շարունակել իր լույսով գրել շարունակել, թեկուզ դժվարության, ցավի մեջ, վշտի մեջ, Հիսուս Քրիստոսի լույսով շարունակես ճանապարհդ։ Թող որ քեզ ուրախ, թող որ քեզ հավատքով լցված, լույսով լցված, սիրով լցված օրեր լինեն, մաղթում եմ, աղոթում եմ, շատ լավ մաղթանքներ պետք է լսես, արդեն լսել ես միգուցե, բայց առաջի կարևոր մաղթանքը, որ ուզում եմ քեզ տալ, Հիսուս Քրիստոսի լույսը լինի քո սրտի մեջ, եւ դու ինքդ պետք է լույս լինես քո շրջապատի մեջ։ Աստված քեզ օրհնի, շատ ուրախ եմ կրկին շնորհավոր ամանոր սուրբ ծնունդը քեզ, հայ, ինչ ազգ լինես, բոլորիս համար մենք Աստծո փառքի համար լինենք կրկին լույս։ Հիմա պետք է խոսքը տամ հովիվ Joël Michaelianին, որ ici Moulinoi հովիվն է, je vais donner la parole au pasteur Joël Michaelian, qui est le pasteur de l'église évangélique arménienne de ici, les Moulineaux. Il va prendre la suite. Soyez bénis. Amen. Voilà, merci Emmanuel. Et nous arrivons à la fin de notre célébration de Noël. Et j'aimerais terminer cette célébration par la lecture d'un texte dans l'évangile de Jean, dans les premiers versets, ce magnifique prologue de Jean. Je vais parler en arménien, donc pour ceux qui ne comprennent pas l'arménien, je veux simplement dire la thématique de mon intervention qui est de nous rappeler que bien avant que Jésus naisse dans le monde, Jésus existait déjà de toute éternité et nous avons tout en lui. Պիտի ավետարան ըստ Հովաննու առաջին գլուխ առաջին համարները։
Ըսկիզբեն էր խոսքը ու խոսքը Աստուծո կով էր եւ խոսքը Աստված էր։ Ան ըսկիզբեն Աստուծո կով էր, ամեն ինչ եղավ անով, եղածներեն ոչ մեկը եղավ առանց անոր։ Կյանքը անով էր ու կյանքը մարդոց լույսն էր։ Եվ նաև 14-րդ համարնալ եւ խոսքը մարմին եղավ ու մեր մեջ բնակեցավ եւ դիտեցինք անոր պարքը հորը միածինին պարքին բես շնորհքով ու ճշմարտությամբ լեցուն։ Ըսկիզբեն էր խոսքը, Աստվածաշունչը գշեշտի այս կարևոր ճշմարտությունը։ Դե եթե Քրիստոս այս աշխարհի մեջ ծնավ մոտ 2000 տարիներ առաջ, Քրիստոս հավիտենականության մեջ գոյություն ուներ։ Ըսկիզբեն էր խոսքը, ըսկիզբեն էր Քրիստոսը։ Եվ ամեն ինչ եղավ անով եւ անոր համար։ Այսինքն ամեն ինչ ունենք Հիսուս Քրիստոսով։ Այս աշխարհի գոյությունը մեր կյանքը Քրիստոսով է։ Մեր փրկությունը, մեր մեղքերու թողությունը Քրիստոսով է։ Մեր հավիտենական կյանքին վստահությունը Քրիստոսով է։ Սուրբ Ոգին ներկայությունը մեր մեջ, Սուրբ Ոգին օգնությունը, առաջնորդությունը Քրիստոսով է։ Որչափ մենք փառք տալու ենք Հիսուս Քրիստոսի համար։ Եվ եթե Հիսուս Քրիստոս մեր մեջ կբնակի, մենք ալ գրտանք գսել Պողոս արաքյալի նման, որ գսեր է գրել ամեն բանի կարող եմ անով որ զորացուց զիս։ Այսինքն Քրիստոսով ամեն բանի կարող եմ։ Ուստի հավատանք Քրիստոսի, վստահենք անոր եւ նվիրենք մեր կյանքերը իրեն եւ շարունակենք մեր ընթացքը հավատքով եւ իր մոտ մնալով։ Այս ճշմարտությունը նաեւ ցույց կտա մեզի թե Աստված ամենակետ Աստվածն է։ Ան առաջվն է ամեն բան գիտեր։ Բոլոր աբական ալ գիտե եւ ամեն ինչ իր ժամանակին կգադարե աշխարհի պատմության մեջ։ Այսինքն սկիզբեն Աստված նախադեցած էր աշխարհի գորուստը, սակայն նույնադեն Աստված պատրաստած էր փրկության միջոցը աշխարհի, այսինքն Հիսուս Քրիստոսը, ամենակետ եւ գանխադեսող եւ սիրող Աստված մոնինք, որ Քրիստոսով մեր հայրն է։ Դերը ամեն ինչ գիտե։ Մենք չենք գիտեր ինչ պիտի բադայի այս նոր դարվա մեջ։ Կարելի է որ մտահոգություններ ունենք, անձնական, կամ ընտանեկան, կամ եկեղեցական, կամ ազգային, ինչպես մեր ժողովուրդը այս վերջերս բավական նեղություն ունեցած է եւ մտահոգություն ունենք մեր ժողովրդին համար եւ հայրենիքին համար այս օրերս։ Սակայն մենք չենք գիտեր ինչ պիտի լա։ Սակայն մեր Աստվածը գիտե, առաջվն է գիտե եւ առաջվն է պատրաստած է փրկության միջոցները, օրհնության միջոցները, առաջվն է արդեն պատրաստված են եւ Աստված իր ժամանակին մեր ամեն մեկուն պիտի դա, մեր եկեղեցիներուն պիտի դա, մեր ժողովրդին պիտի դա։ Մեզի կմնա հավատքով կալել, Աստուծո խոսքը սերդել, մեզի կմնա աղոթել, մեզի կմնա հնազանդիլ, մնացածը Աստվածը ինքը կգադարի, քանի որ հավատարիմ Աստված մնե։ Աղոթենք, որովհետեւ Աստվածը մեզի այս վերին իմաստությունը դա։ Աղոթենք նաև որովհետեւ Աստված այս վերին իմաստությունը շնորհե մեր գարավարողներուն
մեր մեծերուն եւ մասավորապես մեր ժողովրդին։ Ասորամաշ այս նոր դարվա սեմին վստահենք դերոջը, հավատանք դերոջը եւ աղոթողները լանք բոլոր մեր ժողովրդին համար։ Քրիստոս ծնավ եւ այտնեցավ ցեզի մեզի մեծ ավետիս շնորհավոր նոր դարի եւ սուրբ ծնունդ բոլորիս եւ մասնավորապես մեր ժողովրդին։ Հիմա մեր բաշտամունքը պիտի վերջանա եւ մեր քույրը Թամար Ալբարյանն է որ պիտի երգի եւ անգեդո պիտի վերջացնենք այս բաշտամունքը։ Notre culte arrive sur sa fin. Nous allons écouter encore un chant de notre sœur Tamar Albarian. Et après cela, je ferai une conclusion et c'est ainsi que nous nous séparerons et nous terminerons cette célébration de Noël. Լսեցեք հեշտակները գավերներ, բրջի սուրբ ծնունդը գթիմավորեն, եկեք, երկեք ու պարապանեք, ծնունդը իրորդեք, Իսուսը նա Բեթլեհեմ, Իսուսը նա Բեթլեհեմ, բրգիչ ծնավ աշխարհի, այո, Իսուսը նա Բեթլեհեմ, Իսուսը նա Բեթլեհեմ, բրգիչ ծնավ աշխարհի։ Merci à Tamar, Shonragalenk, մեր կրոջ Tamarine, AS Rachali Yerkerunamash. Nous sommes heureux de pouvoir terminer ce culte historique, là, une première dans la vie de notre union, de pouvoir ainsi être en communion les uns avec les autres et fêter Noël ensemble avec tous les membres de nos églises. Nous avons été très nombreux ce soir à être connectés. Merci à tous les pasteurs pour leur participation et j'aimerais vous encourager à toutes et à tous, à tous les membres de nos églises, à tous nos paroissiens, à rester fidèles au Seigneur, à continuer à marcher avec lui. Nous avons une nouvelle année devant nous, une année qui est pleine d'incertitudes, une nouvelle année qui certainement va nous réserver des surprises. Nous aurons de nombreux défis devant nous à remporter. Et nous avons besoin de la prière des uns et des autres. Prions pour chacun des pasteurs, pour chaque église et pour tous ces défis qui sont devant nous. Prions pour notre peuple aussi, qui se trouve devant de très grands défis durant l'année qui vient. Et soyons convaincus qu'avec l'aide de notre Seigneur, nous aurons la victoire sur toutes ces choses qui vont se présenter à nous. Et dans la mesure où, bien sûr, où nous serons aussi unis les uns aux autres, unis dans la prière, je reste convaincu qu'avec le Seigneur, l'année qui est devant nous sera aussi une année où nous pourrons expérimenter sa présence, sa grâce et ses bénédictions et son aide et son secours au travers de toutes les difficultés que nous traverserons, mais nous arriverons à les traverser avec sa grâce et avec son amour. Voilà, je vous souhaite à toutes et à tous une bonne fin de soirée et vous dis à une prochaine fois. Voilà, merci beaucoup à toutes et à tous et puis bonne fin de soirée. Que le Seigneur vous bénisse.
It's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh.